kita kepada baginda Rasulullah adalah dengan salah satunya menghidupkan sunnah-sunnah beliau. "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Siapa, kata Nabi, yang menghidupkan sunnah-sunnahku, maka berarti dia sungguh cinta dengan aku. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Dan barang siapa yang cinta dengan aku, kata Nabi, maka akan berkumpul dengan aku nantinya di dalam surga. Mudah-mudahan kita yang senantiasa hadir di dalam majelis ta'lim, kita yang istiqamah menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah, mudah-mudahan kelak kita akan diakui Rasulullah sebagai umat. Kita akan mendapat syafaat beliau, dan sebagaimana janji beliau, kita bisa berkumpul dengan beliau di dalam surga. Apalagi sekarang kita sudah berada, kalau kada khilaf, di hari yang ke berapa? Tiga kah? Lima kah, Bu? Nah, bingung lo lah. Bingung kan. 10 gin sudah lah, malakas ya kalo. Kita ni memang apa namanya, tanggal-tanggal Hijriah ni banyak nang kada ingat pian. Banyak nang kada hafal, bulannya aja gin bisa ada nang kada tahu nih ya kalo. Bulan apa ngini jar. Jaka kada bemaulitan tuh spanduknya ada, kada tahu bulan Maulid nih ya kalo. Bulan Maulid tuh gin bisa kada tahu ngaran bulannya napa. Sambat sidin bulan Rajab sako ada jua. Hah? Kita nih imbah bulan ampun kita, kita kada tahu. Banyak kada hafal. Imbah bulan Masihi hafal di luar kepala, tapi amunnya sudah bulan Hijriahnya, suruh ha mahitung mulai awal, tapulalit tuh pang. Tes kah kita? Ya kalo? Aduh, sagin ulun yakin buhan pian hafal seberataan ya kalo. Muharram, Safar, ya kan, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Julkaidah, Zulhijjah. Apalagi Julfikar, Julkifli, ya kalo, itu labihan gitu. Ulangi ha pulang, bisa kada hafal lagi itu, bisa kada ingat lagi itu ya kalo suruh mengulangi. Hari ini insya Allah kalau kada khilaf hidup ampat sudah. Amunnya semalam tiga. Munnya hitungan ulun tahu am pulang lah ya kalo, munnya salah berarti berilaan kurang labih. Nya munnya salahnya kada banyak jua ya kalo. Munnya kurang, amunnya labihan tabagus labih pang pada kurang ya kalo, kalau pang hidup tiga aja hari ini. Nah, jadi alhamdulillah nih kita sudah masuk bulan Maulid Nabi. Makanya kita jangan hanya saban tahun memperingati Maulid. Baguslah memperingati Maulid, bagus banar. Biar disambat bebuhan nang sabalah tu bid'ah kah, sirik kah, kafir kah, neraka kah, terserah buhannya ai. Ya kalo, ini banyak nang kaya itu tuh. Dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit sirik, dikit-dikit sasat, neraka. Surang hanyar pintar. Hanyar am hafal dua bigi hadis. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah finnar. Itu gin dapat di Google jua. Al-Quran aja kada paham, tajwidnya aja kada mangarti, membaca aja banyak susumbalit. Memahami Al-Quran hanya lewat terjemahnya aja, kada tapi paham kada, tapi harat banar sudah. Mamadahakan ulama-ulama bahari, mamadahakan para habaib, para aulia-aulia. Salah, kenapa? Karena nang bamaulitan ini bukan buhan kita, kita ini aumpatan aja. Kita ini kada beilmu jua, ibarat dibahas urang kita kada tapi pintar jua membahas, kada tapi paham jua untuk mengelak. Tapi nang kita umpati ini kita mutabaah lawan urang alim, lawan ulama-ulama kita, para wali Allah, para habaib. Nang mana mereka keilmuannya kada diragukan lagi. Nang mereka sudah hafal ratusan ribuan hadis. Nang mana mereka sudah paham bukan hanya Al-Quran, bukan hanya terjemahnya, tapi tafsirnya pun mereka mengerti. Mereka mengadakan peringatan Maulid. Tujuannya untuk apa? Di zaman Rasulullah memang kadada. Cuma zaman sekarang kalau kita kada mengadakan seperti ini, banyak umat-umat ni nang kada tahu lawan Nabi, sedangkan diadaakan nang kaitu haja pun banyak nang kada paham, banyak nang kada kenal lawan Nabi. Kaya apa kita handak cinta? Dan dalam peringatan Maulid Nabi kita adakan acara-acara nang baik, silaturahim, pembacaan Al-Quran, tausiah agama dan sebagainya, habsi dan sebagainya. Semua itu perkara-perkara nang baik. Kalau nang baik kita kumpulkan, nang baik kita kumpulkan, akhirnya menjadi bagus. Lain kalau dalam peringatan Maulid urang bejugitan, urang mabuk-mabukan, urang bekumpul lalakian bebinian, banyanyian. Nah, itu jelas kada baik. Ini perkara-perkara nang bagus. Seorang hanyar pintar, tapi harat banar menyalahakan orang-orang nang bahari, nang ilmunya kada diraguakan lagi. Ada nang hanyar taubat, hanyar seminggu taubat, harat banar membid'ahkan orang. Ada nang hanyar insaf ya kalo, hanyar hijrah ada jua, harat banar. Nah, jadi artinya kita mengadakan peringatan Maulid ni bagus saja. Munnya kita kada handak tulak, kada apa-apa jua, kada rugi jua, panitia himung lagi. Lumayan nasi kotak kada tahu nah sebuting ya kalo. Yang penting nyumbang ya. Ini sudah kada hadir, menyambati orang pulang. Itu sama, besedekah kada, nyumbang kada, tapi menyambati orang paiyanya. Yang itu buhannya tu jar menyumbang tu riak banar ai jar, supaya disambat urang banar ai jar, kada ikhlas ngitu tu jar. Seurang palalau, palalau nyambati urang tapi besedekah kada, menyumbang kada, itu ngarannya buntat. Ya kalo, alias kada intai. Urang harusnya munnya seurang tu kada kawa menyumbang beranai, jangan banyak komen, jangan banyak protes. Ini sudah kada menyumbang, nyambati urang paiyanya. Beri supan diri haja ngarannya ngitu. Nah, jadi artinya munnya kita kada handak maulitan beranai. Kada usah manggaduhi urang. Urang handak bamulitan silakan, kita kada handak kada usah tulak. Urang bahaulan silakan, kita nang kada umpat bahaulan beranai. Kada usah memprotes ampun urang, kada usah memperdebat ampun urang. Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu, urang nang sedikit ilmunya akhirnya katuju menyalahkan urang, banyak menyambat urang salah, padahal nang iyanya seurang nang kurang intai. Pikniknya kurang jauh, kopinya kurang kental, ya kan? Jadi kita jangan tapi banyak menyalahkan urang lah. Kenapa? Munnya kita banyak menyalahkan urang, katahuan urang bungulnya diri kita. Dikit-dikit bid'ah, syirik, neraka. Ini bubuhan pian ni handak bamulitan kalo, bujur masuk neraka. Babaya masuk neraka, jar malaikat, kenapa ikam masuk neraka? Kami waktu hidup di dunia bamulitan saban tahun, gara-gara ngitu masuk neraka. Maka kada mungkin kalo lah. Gara-gara bamulitan masuk neraka ya kalo. Padahal tujuan kita untuk menyanjung Nabi, untuk memuliakan baginda Rasulullah, mengenalkan siapa baginda Rasulullah. Nah, jadi intinya kita handak maulitan, lanjutakan. Nang kada handak baranai, kada usah tapi banyak. Karena paya masalah ikhtilaf ni, bilang masalah khilafiyah ni kada akan tuntung-tuntung. Nang ada timbul perpecahan antara kita, nang ada timbul permusuhan antara kita. Makanya jar Habib Abdullah Al-Haddad di dalam kitab Nasaihud Diniyah tu, jar sidin, di dalam persatuan itu akan turun rahmat Allah, dan di dalam perpecahan itu akan mengakibatkan murkanya Allah. Makanya kita ni, Pak ai, banyak musibah terjadi. Kenapa? Karena banyak perpecahan. Beda pendapat, bahualan. Beda pilihan, seikung milih Anies, seikung milih Ginanjar, ya kalo, bakalahi. Ini apalagi parak 2024 nih, ya kalo. Saling hujat sana, hujat sini. Amunnya pian katuju Anies, pilih Anies. Amunnya pian katuju Ganjar, pilih Anies jua misalnya, ya kalo. Salah ini. Kada, ibaratnya atau artinya, sesarah pian handak memilih siapa, kaya itu hak pian. Tapi kada usah kita hujat sana, hujat sini, fitnah sana, fitnah sini, hina sana, hina sini. Kada perlu kita handak maangkat diri kita, tapi kita mainjak orang lain. Kada perlu kita supaya diri kita mulia, kita hina orang lain. Nang ada ketika kita menghina orang lain, diri kita nang akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi amunnya kita bersifat rendah, maka Allah nang akan mengangkat kita. Man tawadda'a rafa'allah, siapa yang merendahkan dirinya, inya kada mau merendahkan orang lain, Allah nang akan mengangkatnya. Tapi man takabbara takabburin. Tapi ini lain hadis lah, nang tadi hadis, ini lain. Man takabbara takabburin. Siapa nang sombong, takaburit handaknya. Artinya tahina. Nah, jadi artinya kita ni kada usahlah menghujat sana hujat sini, hina sana hina sini, hanya karena beda pilihan aja. Apa untungnya jua bagi kita? Kita di sini bakalahi, becakut, bahualan, patuh aja kada lawan Ginanjar, patuh aja kada lawan Anies, patuh aja kada lawan Prabowo, surang bakalahi kada betaguran lagi lawan tatangga, ya kalo. Imbah jadi, mana surang ditagurnya, mana surang dapat baras jua, ya kalo, patuh aja kada. Jadi kada usah kita nang bahualan, buhannya di sana imbah bakalahi, imbah nang seikung tapilih, umpat ai pulang inya ke subalah pulang, ya kalo, supaya dapat jabatan jua. Seurang maka am kada betaguran lagi lawan kaluarga. Jadi kada usah kita umpatan nang kaya itu. Artinya terserah kita handak milih nang mana, pilih. Ini urang banyak saling hina, saling caci, saling maki karena hanya masalah khilafiyah. Apalagi nang terkadang nang kita sedihakan nih, Pak, nang dihina nih para urang alim, nang dihina nih apalagi para habaib ha pulang. Banyak ya ini, apalagi ini masalah ikhtilaf, masalah khilafiyah, masalah nasab Alawi ini ya kalo, ya Allah. Banyak orang caci maki dan sebagainya. Macam-macam orang menyambati juriat-juriat Rasulullah. Kita ni kada usah repot-repot, kita ni kada tapi paham di masalah nasab. Kita ni kada tapi paham masalah-masalah itu. Ya kalo, umpati tuan-tuan guru, ulama-ulama kita, Guru Sekumpul, kaya apa cintanya sidin lawan habaib. Sekalipun habaibnya tu kada alim, sekalipun kada beilmu bahasanya, tatap sidin muliakan kalau mereka adalah juriat Rasulullah. Lihati ulama-ulama kita dulu, Kiai Haji Hasyim, siapa Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri NU, sidin memuliakan dengan habaib. Siapa lagi? Kiai Haji Imam An-Nawawi Al-Bantani, sidin memuliakan dengan habaib, cinta dengan habaib. Imam kita Imam Syafi'i, imam mazhab kita, ujar Imam Syafi'i, seandainya cinta kepada habaib itu adalah merupakan dosa, maka aku, jar sidin, kada akan bertaubat daripada dosaku. Apakah mereka kada tahu daripada Ba'alawi itu daripada golongan Rasulullah? Apakah mereka sekelas mereka kada paham ilmu-ilmu tersebut? Seandainya mereka tahu, pasti mereka dari dulu sudah meungkap-ungkap. Ini sekarang aja ada nang hanyar nih ya kalo. Maungkai-ungkai, maungkap-ungkap seakan-akan lebih tahu daripada mereka. Artinya kita nang kada tahu nih lebih baik hati-hatilah. Kada usah umpat-umpatan menyangsikan, apa, menyangsikan atau meragukan nasab mereka sampai kepada Rasulullah. Umpati haja urang-urang bahari, kada mungkin Guru Sekumpul, Syekh Nawawi Al-Bantani, Kiai Haji Hasyim Asy'ari, dan siapa, Imam-Imam Syafi'i, mereka kada tahu dengan silsilahnya Ba'alawi, kada mungkin, kada sembarangan. Artinya dalam masalah ini lebih baik kita salah mencintai daripada salah membenci, ya kalo. Ini kita salah mencintai, artinya kita kada salahnya mencintai sesama muslim. Tapi ketika kita membenci dan mengatakan mereka zuriat Rasulullah, terputus zuriat mereka kepada Rasulullah, pas ternyata sebenarnya mereka tersambung dengan Rasulullah, apa habar kita di hadapan Rasulullah kena? Memadahkan sidin bukan zuriat Nabi. Tanggung jawab kita besar. Artinya kita nang handak percaya, alhamdulillah. Nang ragu-ragu itu hak pian. Nang kada percaya jua silahkan, resiko masing-masing. Tapi intinya jangan kita saling mahina. Ini habaib dihina. Padahal belum tentu mereka bukan habaib, disambat lain habaib, disambat manjual-jual nasab dan sebagainya lah. Dan sebagainya, membenci dan sebagainya. Banyak ya ini caci maki orang. Kita ni handak mahina urang mulia-mulia tu lah. Sama dengan kita ni beludah ke atas. Coba pian beludah ke atas. Tes. Tapi jangan di masjid sini lah. Jangan di masjid. Di masjid, tigat masjid. Pian beludah ke atas, cuh, beludah ke atas. Apalagi dahak ludahnya. Ludah itu kada mengenai orang nang di atas, kada. Pian tu ada urang di atas tu pian ludahi, cuh, jar pian. Ludah tu kada kana, kada lawan urang nang di atas. Nang mana ludah itu akan kembali ke muka kita. Ludah itu akan kana kita seorang. Seperti itu pula halnya kita ni sudah kada mulia, kita ni sudah hina, kita menghina urang-urang nang mulia. Nang ada napa? Kita nang jadi hina, nang ada kita nang ternoda. Orang nang mulia aja menghina orang-orang nang mulia bisa menjadi hina, apalagi kita nang sudah hina tadahulu ngini. Jadi supaya kita nang hina ni nah taumpat jua mulia, muliakan orang-orang mulia. Apalagi misalnya mereka dari golongan Ba'alawi yang dikatakan mereka nasabnya terputus kepada Rasulullah, mereka ulama, orang-orang alim. Dan nang mengarang Simtud Durar, misalnya mengarang kitab-kitab tu banyak para habaib. Dan mereka jua berjuang untuk Indonesia ni banyak para habaib. Dikatakan mereka bukan juriat Rasulullah. Kita hina mereka misalnya, kita sambat macam-macam misalnya. Kita sudah hina, dengan kita menambah menghina orang-orang yang mulia, kehinaan kita akan semakin bertambah. Jadi kada usah kita umpat terprovokasi. Kita yakini haja umpat-umpat ulama kita, kita bukan ahli dalam masalah nasab. Makanya ulun gin ada grupnya tu pian memasukakan ulun masalah nang ikhtilaf nang ini, ini macam-macam sambatan buhannya. Ya Allah. Disambat macam-macam. Jadi kita ni cari amannya aja, baik beranai ha, kita ni sudah kada pintar masalah nasab tu, kada usah paiyanya bepandir cakah panyakah-cakahnya jar urang. Beberanai sudah. Kada usah umpat caci maki, mahina sana mahina sini. Badiam tu lebih aman. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi masalah ini jangan kita lah maulah terpecah belah. Ikhtilaf ni ya kalo, masalah khilafiyah ni nah. Nang seikung bakunut, seikung kada bakunut, behinaan. Bakalahi, bahualan. Bid'ah tu talah bakunut tu aja. Kita kan bisi mazhab masing-masing, Imam Syafi'i disunnahakan bakunut, kada wajib jua bakunut. Seberataan mazhab kadada nang mamadahkan wajib, Imam Syafi'i pun kada mamadahkan wajib. Imam Syafi'i mamadahkan kunut tu sunat ab'ad. Karena sunat itu dalam sembahyang kan ada dua, ada sunat ab'ad, ada sunat hay'at. Gawian di dalam sembahyang tu ada tiga, ada rukun, ada sunat ab'ad, ada sunat hay'at. Rukun ini jua terbagi tiga, ada rukun qalbi, ada rukun qauli, ada rukun fi'li. Dan kunut termasuk di dalam sunat ab'ad. Sunat ab'ad apa? Sunat yang apabila kita tinggalkan, kita kada sengaja meninggalkannya, maka disunnahakan ditutup dengan sujud syahwi. Itu sunat ab'ad. Kaya tahiyat awal tu sunat ab'ad kalo. Kaya apa lagi? Nang kaya salawat kepada keluarga Nabi pada tahiyat akhir, wa ala ali sayyidina Muhammad, itu sunat ab'ad jua. Kunut termasuk sunat ab'ad. Jadi sepakat kadada ulama mamadahakan kunut itu wajib. Tapi ada Imam Ahmad bin Hambal nang sidin mamadahakan kunut tu bid'ah. Tetapi sidin urang nang beilmu, kada mantang-mantang sidin itu mamadahakan bid'ah menyalahkan urang nang bakunut, kada. Inya kan ada Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Ya kalo Imam Syafi'i ini, Imam Malik ini sidin kada bakunut. Imam siapa lagi? Imam Syafi'i bakunut. Padahal nih Imam Malik nih paguruan Imam Syafi'i. Ya kalo Imam Malik nih paguruan oleh Imam Syafi'i, tapi belain sidin lawan paguruan. Adalah Imam Malik, bid'ah ikam Syafi'i ai, ikam menyalahi pada aku, aku nih guru ikam, sasat ikam. Kadada Imam Malik menyambat murid nang kaya itu. Imam Ahmad bin Hambal, murid Imam Syafi'i, ya kalo, kadada sidin menyalahakan paguruan sidin bakunut salah. Bahkan Imam Ahmad bin Hambal jar sidin, kunut tu bid'ah, tapi kalau kita sumbahyang umpat imam nang bakunut, bakunut jua jar sidin, aminakan kunutnya imam. Bijaksana kala. Ni imam mazhab lo, ulama besar. Nang kita jadi imam di rumah haja manggatar. Jadi imam di masjid haja kada suah. Harat banar mambid'ahkan, menyesatkan urang nang bakunut. Udah pintar lalu. Bamamai ulun. Untung ada kopi, ya kalo. Ya kalo. Han? Mereka nang ulama mazhab, ulama nang besar haja, urang nang alim haja, kada menyalahkan, kada memadahkan sesat urang. Kada memadahkan macam-macam. Mahargai, ujar Imam Ahmad bin Hambal, apabila ikam bakunut tu bid'ah, jar Imam Ahmad bin Hambal, tapi apabila ikam umpat imam nang bakunut, umpat jua bakunut, angkat tangan, aminakan. Makanya munnya imam bakunut tu pai aminakan. Di lima bait tu nah, Allahummahdina fiman hadait, amin. Jangan beranaian aja. Kasihan imam membaca doa kunut kadada nang maaminakan. Jamaahnya hibak, nang maaminakan betiga haja misalnya. Urang aminakan, amin. Sampai lima bait tu nah, Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina birahmatika syarra ma qadait. Hanyar kita baca masing-masing, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Sampai habis di akhir dengan salawat. Nah, jadi kita aminakan. Amin, amin. Kecuali imamnya salah baca, Allahummahdina fiman hadait, handak babini kada baduit. Nah, itu kada kawa diaminakan. Batal sembahyangnya munnya nang kaya itulah. Allahummahdini fiman hadait, handak babini kada baduit. Ya, misalnya, batal sembahyangnya. Bahasa Indonesia. Handakan babini rupanya imamnya, makanya imam tu bagus nang babini sudah, ya kalo. Apalagi nya bininya ampat tu afdal lagi saku tu, ya kalo. Jadi amunnya kita jadi makmum tu aminakan imam, doa kunutnya anu tu nah, imam tu nah. Sama dengan kita sembahyang tu, waladdallin. Sunnah kita amin di situ, bahkan dianjurakan aminnya tu besertaan lawan imam. Kalau di dalam gawian lain kan kita badudi tu pada imam. Kita tu handak ruku, badudi pada imam kalo, jangan beimbai lawan imam. Tuntungakan imam bar dahulu. Allahu Akbar, hanyar kita bagarak. Sami'allahu liman hamidah, jar imam. Hanyar kita sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar. Artinya imbah imam bar, hanyar kita begarak. Itu ngarannya maumpati imam. Ini jangan, imam balum lagi sampai sujud, inya manciruk badahulu. Tahu pian manciruk lah? Kelayangan tuh nah, apabila nang ke bawah manciruk tuh ya kalo. Urang tuntungakan imam manciruk dulu ke bawah. Nya kan gawian imam tuh Allah tuh berarti bergerak Allahu Akbar. Nya sampai ke tempat sujud berarti tuntung jua barnya. Berarti kita tuh dengari perkataan imam bar, hanyar kita bergerak. Jangan beimbai lawan imam nah. Ada nang membalap pada imam. Nang kaya Valentino Rossi lawan Sutoner aja nah bedahuluan. Jadi tunggu imam bar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makanya imam tuh benyaring. Supaya apa? Imam makmum ini mendengar. Dan makmum ini juga harus kasat zikir. Jangan hanya kasat memberitahu dengan takbir tadi. Harus ada kasat zikirnya di dalam hati. Bahwasanya bukan hanya bar tadi memberitahu Allahu Akbar tadi. Nah, jadi kita sebagai makmum nih umpati imam. Imam bakunut, umpati jua bakunut. Ittiba lawan imam itu ngarannya makmum. Jangan imam bakunut, surang bediam haja. Iya kalau bediam, tangan nih beranai. Terkadang minta maaf nah jar. Sumbahyang kada bakunut. Jadi urang sumbahyang kaini inya urang bakunut. Kada salah jua pang, cuma beranai tangan. Inya ada jua memang sebagian ada nang memadahkan umpati kunutnya, ada jua nang bediam nang kaini. Jangan kita salahkan jua buhan kita nang bediam nang kaini lah. Tetapi jangan begerak tangan ini kada, urang bakunutnya bediam kaini tangan, tapi kada beranai, begaru burit lah macam-macam nah. Sangkadi digaru nah jar. Hidung digaru nah jar. Musut-pusut ka talinga, muha pusut-pusut, kupiah dibaiki, janggut dipusut-pusut nah. Ini munnya mazhab kita Imam Syafi'i batal sudah. Terlalu banyak geraknya, tiga kali berturut-turut aja batal. Ya kalo, sama kita misalnya imam bakantut, tut, ya imam bakantut ya kalo. Misalnya imam tuh bakantut, kita pas di belakang imam nih. Ayo, kaya apa mangganti? Ada nang bejalan tuh munnya kita mazhab Imam Syafi'i kan bejalannya salangkah, habis itu bediam. Habis itu selangkah pulang. Bediam. Ini kada. Ini berapa langkah sudah? Kalau mazhab imam kita Syafi'i batal. Jangan jua selangkah beluncat nang kaini pian lah, sang urang pucung pulang kina. Jadi cara bejalannya pun tahu, kada asal melangkah nang kaini aja ke peimaman. Makanya nang di belakang imam tuh harus tahu jua ya kalo. Kada kawa pang mengganti sembarangan bejalannya. Nih kada bakunut nah jar. Apa-apa kan nang digawi nah. Bila nang kaya miang tuh nah awak, nang kaya imbah merapai banih itu nah. Tahu pian merapai banih lah? Miang awak, menggumba banih, miang awak. Bawa sumbahyang, ya nang kaini nah aja sumbahyang. Apa-apa nang digaru ya kalo. Urang beranai kalau kita kada umpat bakunut tuh nah bediam tangan. Artinya kita kada menyalahkan jua nang bakunut, silahkan, nang kada bakunut jua monggo, kada jadi masalah. Tapi intinya kita jagalah adab kita, jangan mengganggu urang. Ulun jujur, apalagi nang sumbahyang tuh pian kada beranai di higa tuh, terkadang ada kita jadi jamaah sumbahyang nih kada beranai nih. Ulun gelisah pian di higa nang kaini sumbahyang. Jaka kada sumbahyang ulun sikut tuh pang saku. Coba beranai nah sumbahyang tuh. Makanya jar guru ulun waktu di Pamangkih itu madahi, jar sidin di situ ada perkataan Guru Sekumpul ulun tulis, jar Guru Sekumpul di situ betulisan kalau kita hendak khusyuk tuh kurang lebih anggota nih nah jangan banyak begerak dalam sumbahyang. Kita nih sudah minta maaf ai, dalam urusan pikiran kita kada kawa kada ka mana-mana. Jujur aja. Kita sumbahyang nih pikiran ka mana-mana. Ya kalo mahayabang ka sana kamari, Allahu Akbar. Nih mulai deh mahayabang nih pikiran nih ka mana-mana bejalan ya kalo. Bujur lah, Bu? Bujur, ngaku aja, seikung aja nang mengaku nih, banyak nggak? Kada ada nang mengakunya ya kalo. Jujur aja kita nih, Pak. Kenapa ulun tahu? Ulun nang kaya itu jua. Sama aja kita. Ada nang salat juhur bingung, tiga ka ampat kah tadi, tiga ka ampat kah sudah nih ya kalo. Bisa lima sumbahyang juhur takana. Jujur aja, kita nih sumbahyang pikiran ka mana-mana masih. Tapi itu baik daripada ke mana-mana kada mikirakan sumbahyang. Nah, itu baik kada baik lagi ya kalo, ke mana-mana maka kada mikirakan sumbahyang, tulak ke pasar, tulak ke apa, ke sawah, ke kabun, kada mikirakan sumbahyang tuh kada baik lagi. Lebih baik sumbahyang pikiran ke mana-mana, tabagus sedikit. Karena jujur ulun pribadi kada kawa jua pian, apalagi ini sudah tanggal tuha nih, ya am dah pikiran nih ke mana-mana ya kalo. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Muntung baca Fatihah pikiran, ma lawasnya lagi gajihan nih. Maka ini rumah banyak basiwaannya sudah sampai ha pulang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sapida motor balum bayar kreditannya ha pulang nih. Ihdinas siratal mustaqim. Maka bini bamamai tarus di rumah nih ya kalo. Baras handak habis sudah. Kakanakan ha pulang belanja daras banar ha pulang. Waladdallin. Amin. Jar. Baca surah maginnya ai. Allahu Akbar. Gerugum ja patir. Nah, hujan pulang am nih ya kalo. Basah pulang tatapasanku nih, siapa mutiki maka kadada urang di rumah. Sami'allahu liman hamidah. Maka kakanakan kadada ha pulang, maka iwak karing di atas ha pulang nih kaya apa. Mulai takbir sampai salam, terkadang pikiran kita ini sudah mahayabang ke mana-mana, Pak ai. Ya kalo, jauh banar daripada khusyuk kita nih. Jadi ujar Guru Sekumpul, kita nih nah, lain urang nang makam nang kaitu, Pak ai, kawa melupaakan nang pikiran-pikiran dunia nih. Paling kada anggota nih barang jangan tapi banyak begarak kecuali gerakan dalam sembahyang. Ni kada, sumbahyang ya Allah, kada sing ranaian, tangan bagarak-garak, batis kulit-kulit, ya kalo macam-macam, sudahnya nang di bawah ngitu unggat-unggat ya kalo. Coba baranai sumbahyang tu nah, tangan kita, tatapan mata kita ni ke tempat sujud, jangan ke sana kemari malihat ni nah. Baju urang tu di muka dibacainya seberataan. Makanya kita ni sumbahyang lah, jangan betulisan baju di belakang, apalagi begambar tengkorak ya kalo. Betulisan di belakang sini ada nang tulisannya baju apa, baju ubat rumput dipakai sumbahyang, Roundup membasmi rumput ke akar-akarnya jar. Dibaca urang di belakang nah sumbahyang. Apalagi ada nang tulisannya janda, kutunggu jandamu jar nah. Bila janda sudah mengisi ruang hati, maka perawan pun tiada berarti. Wah, yang betulisan di belakang, urang nang di belakang sumbahyang tabacai nang itu, dapatnya pulang imam surah panjang ya kalo, bah. Habis pengumuman di masjid dibacai sidin nah. Petugas salat Jumat minggu dudi, siapa tahu sidin, kapapanjangan surahnya imam. Han, jadi jujur kita nih, Pak ai, sudah kada sumbahyang nih kada khusyuk. Jadi anggota nih diamakan, jangan tapi banyak begarak. Jadi amunnya kita kada handak umpat bakunut lawan imam, beranai tangan, bediam nang kaini haja. Jangan bagaru, jangan nang macam-macam digawi. Supaya kita baik amal ibadah kita, jangan begarak dalam sumbahyang tu, kecuali gerakan dalam sembahyang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi masalah khilafiah tu pian kada kawa diapa-apai sudah, kada pacangan tuntung. Nang bakunut, jangan mahina nang kada bakunut. Nang kada bakunut jua beranai, kada usah memadahkan urang bid'ah, sesat dan sebagainya. Masing-masing kita ada ambilannya. Dan bakalahi urang di masjid. Kenapa tu jar bakalahi? Gara-gara kunut haja jar. Seikung bakunut, seikung kada bakunut jar ya kalo. Akhirnya bakalahi, jadi nang lalu untung aku kada sumbahyang jar ya kalo. Bah, manang nang kada sumbahyang jadinya ya kalo. Ada jua nang jadi imam di masjid, pian bingungnya. Pengurus menyuruh jangan bakunut. Rupanya pengurus ni bubuhan nang kada bakunut kalo. Tapi masyarakat menyuruh bakunut. Jadi jar pengurus, ikam kalau bakunut, ikam kuampihi sumbahyang, apa, kuampihi jadi imam. Bingung jua, galau jua hati imam ni ya kalo, mamnya diampihi di mana aku lagi ja begawi jadi imam ya kalo. Jadi jar buhan kampung, ikam kalau kada bakunut, ikam kada kawa bagana sini, kami bakunut. Nah, ini bingung kalau pengurus masjid kada akur lawan masyarakat nih ya kalo. Bingung jadinya, dilema nang jadi imam nih pian. Bingung sidin, handak bakunut kalu pina diampihi pengurus, kada bakunut kalu pina dipukuli urang kampung ya kalo. Jadi bebaya sumbahyang subuh sidin, bingung sidin, lawas banar. Bakunut kada, bakunut kada, bakunut kada nih jar sidin ya kalo. Handak bakunut kalu pina ampihi pengurus, maka pengurus di belakang ha pulang. Ya kalo. Sudah jar umpati urang banyak haja, aku umpat urang kampung ja. Allah ja, apa, handak apa umpati pengurus haja daripada aku umpat urang kampung diampihinya kena jar. Allah ja kada bakunut. Subhanallah ja Urang kampung di belakang. Nah, jadinya kayapa nih aku nih, ya kalo. Maka sudah nang kaya ini, ya kalo. Maumpati pengurus, ya kalo. Maumpati pengurus, ya pengurus jangan bakunut. Jadi inya kada bakunut ai. Tu gin lawas mamikirakan, bamanit-manit salang, lawas banar. Babaya handak langsung sujud kada bakunut. Allah, subhanallah jar. Maka nang subhanallah ni urangnya jagau ha pulang, ya kalo. Nah, jadinya kayapa nih? Nang kaya ini. Sudah nang kaya ini, subhanallah jar pulang saikung, paksa bakunutnya nah. Maka nang kaya ini bakunutnya. Ha, jadinya kalo, Allahumma hdina fi man hadait, nang kaya ini kada bataha lagi dah, adil jadinya sudah, ya kalo. Kacau am, ya kalo. Jadi artinya sudahlah masalah kunut itu kada usah dipermasalahkan, handak bakunut silakan, tapi amunnya kita kada bakunut, umpat imam nang bakunut, umpati jua inya bakunut. Ketika kita sumbahyang, imam nang kada bakunut, umpati ai jua, artinya kita saling menghargai lah, saling menghormati, ya kalo. Nang batahlilan silahkan, nang kada umpat batahlilan baranai. Diundang urang, kada usah tulaknya kita kada handak, lumayan, ya kalo, nasi kada tauna sapiring. Kada usah nang abut-abut mambid'ahkan, manyangapirakan urang, menyesatkan urang. Makanya jar Habib Abdullah Al-Haddad, di dalam persatuan akan turun rahmat Allah dan di dalam perpecahan itu akan mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa kita ini banyak musibah, bencana, penyakit macam-macam datang karena banyaknya perpecahan antara kita umat Islam khususnya. Hanya karena masalah khilafiyah, hanya karena beda pendapat dan sebagainya, kita bermusuhan, kita saling hujat, hina sana, hina sini, saling caci maki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi alhamdulillah kita semua bisa kembali hadir di dalam majelis ini. Yang mana duduknya kita di dalam majelis ini adalah merupakan salah satu sunnah daripada baginda Rasulullah yang sangat besar fadilahnya. Bahkan di antara afdalul a'mal, di antara seafdal-afdal amal, yaitu duduknya kita di dalam majelis ilmu. Bahkan ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Man kharaja," siapa nang keluar untuk menuntut ilmu, maka ujar Nabi, maka dia dianggap berada di jalan Allah hatta yarji, sehingga ia kembali. Kita tulak mulai rumah, berangkat mulai rumah, pian tulak untuk menuntut ilmu, maka ujar Nabi itu dianggap kita berada di jalan Allah sampai kita kembali ke dalam rumah kita. Bayangkan mulianya orang nang menuntut ilmu nih. Maka insya Allah pulang di dalam riwayat lain Nabi mengatakan, orang yang menuntut ilmu rezekinya akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan orang nang menuntut ilmu, Pak ai, binatang nang melata, binatang nang kada baakal haja, semut-semut nang berada di dalam tanah, binatang-binatang nang ada di dalam kayu, semua rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita orang nang baakal, kita apalagi orang nang beriman kepada Allah, ditambah apalagi kita rajin menuntut ilmu, maka Allah pasti akan berikan kemudahan dalam kita mencari rezeki. Insya Allah pian keluar daripada sini, habis bulik sini pian tulak bagawi, bahasil gawian pian, berkah hasil nang pian dapatkan. Kenapa? Karena sebab dengan pian menuntut ilmu. Jadi waktu kita isi dengan menuntut ilmu, jangan hanya sibuk mencari harta haja. Menuntut ilmu itu jauh lebih baik daripada mencari harta. Tapi kita ni tabalik, terkadang sibuk mencari harta, kada sempat lagi menuntut ilmu. Sibuk mencari duit, tapi kada sempat lagi belajar agama. Sibuk mengumpulkan harta, tapi kada sempat lagi mengumpulkan sangu untuk menghadapi kematian. Jadi sempatkan waktu kita untuk hadir di majelis ilmu, karena ini adalah amalan yang sangat luar biasa pahalanya, nang sangat ganal imbalannya yang dijanjikan oleh baginda Rasulullah. Kita duduk satumat sebelum siang, ya kalo, sebelum kita tulak bagawi, kita hilangakan dulu urusan dunia. Karena Pak ai minta maaf, dalam kitab Nasaihud Dini, Nasaihul Ibad itu ada sebuah riwayat nang pernah ulun baca. Ujar Nabi napa? Ayyuhan nas, inna hadhihi dunya darut tiwai la darustiwain, manzilun tarahin, manzilun tarahin la manzilun farhin. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai manusia, jar Nabi, sesungguhnya dunia ini negeri kekacauan. Nabi menyambat dunia ini negeri kekacauan, jar sidin. Dan bahwasanya dunia ini, ujar Nabi, bukanlah negeri ketenangan. Jadi amunnya kita handak tenang, Pak ai, bukan di dunia ini nang sebenar-benarnya. Dunia ini kacau, makanya kita ini terlalu mikirakan dunia, kacau pikiran kita. Makanya kita refreshing ya kalau duduk di majelis, kita ke masjid untuk menenangkan pikiran kita. Karena apabila kita bergejolak masalah dunia terus pusing pikiran kita. Dan kemudian ujar Nabi, tempat berduka cita, dunia ini tempatnya berduka cita, bukan tempat bergembira. Jadi dunia ini tempat berduka cita, bukan tempat bergembira. Kita ni kenapa rancak duka cita? Karena terlalu banyak mikirakan dunia. Kita nang rancak maulah kita galau ni, maulah kita pusing ni, tahulah, pasti urusan dunia. Kada baduit, pusing kepala, dunia kalo tuh. Tambah pulang bini bamamai tarus di rumah. Laki kada baduit, bamamai tarus bini di rumah. Ada uang abang sayang, tak ada uang abang kutendang, ya kalo. Mumut kupala, dapatnya kakanakan pulang manangis tarus handak baulanja. Pusing kalo dunia kita nih. Gawian maulah kita pusing, harta terkadang maulah kita pusing. Pian kira urang nang banyak bisi harta, banyak bisi duit, urang sugih-sugih itu nyaman lah? Kada jua, belum tantu. Urang sugih itu, Bu ai, kada nyaman. Nang nyaman seurang nang sugih, ya kan? Urang sugih kada nyaman, nang nyaman seurang nang sugih. Nya dipikirakan urang sugih itu nyaman, pian nya dipikirakan sekilas. Tapi coba nya kita pikirakan bujur-bujur. Nyaman jua pang memang dasar, ya kalo. Tapi amunnya pikirakan pulang bujur-bujur dalam-dalam, dasar nyaman jua nang sugih ni, ya kalo. Tapi munnya halus-halus kita pikirakan bujur-bujur, pian, dasar masih nyaman jua pang sugih, ya kalo. Tuhuk mamikirakan dasar nyaman sugih jua, ya kalo. Tapi artinya belum tentu urang nang sugih itu pikirannya kada pusing, belum tentu. Apalagi nang di utaknya ni dunia haja, apalagi nang di pikirannya ni hanya dunia haja, kada memikirakan akhirat. Padahal kita tahu Nabi mengatakan dunia ini bukanlah tempat bergembira, dunia ini adalah tempatnya kekacauan. Kita ni jarang, pikiran kita ni sedih, otak kita ni galau, jarang memikirakan akhirat. Ya Allah, kenapa aku hari ini kada sembahyang duha? Ya Allah, kenapa ulun hari ini kada ingat baca Al-Quran? Ya Allah, ulun hari ini kada ingat bersedekah. Jarang kita ni sedih gara-gara akhirat. Tetapi yang rancak maulah kita sedih adalah karena perkara dunia. Karena perkara pekerjaan, karena perkara kada berduit, karena perkara urusan rumah tangga, karena urusan-urusan kita nang lain, masalah dunia, ini nang maulah kita pusing. Tapi kita jarang pusing dalam urusan amal, jarang kita pusing dalam urusan akhirat. Ya Allah, aku tadi sembahyang kada khusyuk, ke mana-mana pikiranku, sedih, menangis, adalah nang kaya itu, beda hadapan. Ya kalo. Nang ada urusan dunia nang maulah kita sedih ni lah. Nah, jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, marilah kita seberataan senantiasa untuk menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Sebagai tanda cinta kita kepada baginda Rasulullah, kita bersyukur kita masih diberikan Allah umur yang panjang, Allah masih memberikan kepada kita semua kesehatan. Mudah-mudahan senantiasa kita dibimbing oleh Allah di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita seberataan senantiasa dimatikan, insya Allah, mudah-mudahan kita seberataan dimatikan oleh Allah di dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita seberataan diselamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li ustadzina wa li muallimina wa liman 'allamnahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat, wa minal hadirin wal ghaibin, ya rabbal alamin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, waj'alna minal ulama'il amilin, wahdina ila siratil mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta ampun, minta maaf kalau ada kesalahan dalam penyampaian ulun tadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.